yang layaknya mutiara-mutiara bertingkah halus dengan tutur kata dan lembut. Yang telah tergaris tidak akan terkikis. Wujud pusaka para empu dimaknai kota keris dari sketsa tersulap menjadi selai sutra tertoreh dalam lembaran batik yang identik. Dan inilah Sumenep Mahkota Timur Madura. Berkenan kepada Kepala Disbud Porapar Kabupaten Sumenep Bapak Muhammad Iksan SPD MT untuk mendampingi. Dan ini dia, boleh kita berikan tepuk tangan untuk penampilan dari Kota Sumenep.